Foul. Game na nga eh. Oh, sige. Game. Miss. Bola ko? Sigurado ka? Oh, hold. So, 4 ka, 2 ako. Okay. Four ka, 4 ako. Bantay. Oh. Oy! Walang gana. Oy! Ba't tumaan yung paa mo? Ha? Eee! Tapos na, boy. 6 ako, 4 ka. Dos ba dyan? Dos to eh. Ito ba sinabi mo? Sige, gusto mo ulit. Ulit. Bola ko. Bawi ka. Sige. Minintis ko. Sige. Ano yun? Traveling eh. Saan yung pito? Wala kang pito, boy. 2-0. Ay, hindi. Pasensya na, 4 ka pala. 2-0. 2-4 pala, 2-4. Oy! Pare, mag-lateral ka. Marunong ka ba dumepensa? 3-4. 4 all. Oy! Good. Sige, good. Good. Oy! Foul! Sige, bola mo. Hold. Hold. Traveling eh. Foul. Hold. Ball counted, boy. Paano? Talo ka, boy. S, G, A,